El día de hoy vamos a estar trabajando en este shower. Vamos a actualizar el shower bulb y le vamos a estar agregando un hand shower. Tenemos que romper parte del tile y en la parte de atrás también tenemos que romper dos áreas para correr las líneas nuevas. Le vamos a estar agregando un access panel para que tengan acceso a los shower bulb, ya que estamos trabajando en el basement y así no tenemos que pagar el agua principal de la calle para que no se queden sin agua la parte de arriba, ya que estamos trabajando en el basement.